Ыр вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫуркунне кӗтӳсене пӗрлешсе тапӑнма пултараҫҫӗ. Ялсенче пурӑнакансене килсӗр йытӑсем йышланни пӑшӑрхантарать. Ӑҫта тата мӗн юсамалла е ҫӗнетмелле, ҫакна ҫынсем хӑйсем татса парӗҫ. Архитекторсем сӗннӗ проектшӑн сасӑлама мар, хамӑрӑнне сӗнме те май пур. Картишӗнчен юр илсе тухма чылай чухне унта пурӑнакансем чӑрмантараҫҫӗ. Транспорт лартни ӗҫе йывӑрлатать. Патӑрьел, Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар районӗсенче килсӗр йытӑсемпе ҫыхӑннӑ инкексем нумайланнӑ. Ачасене ҫыртни, килти йытӑсене тапӑнни ҫинчен тӗрлӗ социаллӑ сетьре хыпар-хӑнар ҫӳрет. Хуҫасӑр йытӑсемпе мӗн тумалла Регина Кубайкина тӗпчерӗ. Ҫине таврӑнмасан. Кашкӑрсем пек пуль вӗсем. Пӑхса кашкӑра та пулӑшман. Канаш районӗнчи Карӑклӑ тӑрӑхне виҫӗ ял кӗрет. Ҫӑлпуҫ, Юмансар тата Карӑклӑ хӑй. 630 килте 1700 ытла ҫын пурӑнать. Ку тавралӑх вӑрмансемпе пуян. Нумаях пулмасть ҫак тӑрӑхра 17 пуҫран тӑракан йытӑ ушкӑнӗ чупса иртнӗ. Те анчӑксем, те кашкӑрсем иккӗленеҫҫӗ ку тӑрӑхра пурӑнакансем. Ну, естественно, хӑратать вӑл япала. Ачасем ҫӳреҫҫӗ, хамӑр урамра ҫӳретпӗр, вӑл хӑрушла япала. Выльӑхсене, сурӑхсене, качакасене йытӑсем туллаҫҫӗ ҫулла. Ял администрацине каласа пӑх-ха. Усси ҫук. Тилӗ питӗ нумай анать вӑрмантан. Кӑнтӑрлах ҫӳреҫҫӗ тилӗсем, чӑхсене тытаҫ, хурсене тустараҫ. Иртнӗ ҫулла ҫавӑн пек пулнӑ. Халь те анать. Юр ҫинче эпир эпир ҫырма хӗрринче пурӑнатпӑр та юр ҫинче тем те кӗр кашни каҫ анаҫҫӗ. Ну, ял администраци унпа интересленмест пирӗн. Карӑклӑ ял тӑрӑхӗн тата Канаш районӗн администрацийӗсем шел пулин те лару-тӑрӑва уҫӑмлатма килӗшмерӗҫ. Телевидени килнӗ кун васкавлӑ ӗҫсем тупӑннӑ иккен вӗсен. Прокуратура ӗҫченӗсем те вӗсем патне нимӗнле ҫыру та, ҫӑхав та килмен тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Килсӗр йытӑсем пирки ял халӑхӗсенчен, ял поселени халӑхӗнчен администрацине обращенисем пулман. Ял ҫыннисем килсӗр йытӑсен ыйтӑвне ӗлӗкхилле татса пыма хирӗҫ мар. Пулсан персе пӑрахмалла пуль ҫапла-и? Раз хуҫасӑр ҫӳреҫҫӗ ҫапла-и? Вӑт хуҫасӑр йытӑсем ҫавсем. Пирӗн хамӑр йытӑ пур, кӑкарса хунӑ. Патӑрьел районӗнче те лару-тӑру лӑпкӑ мар. Кунсерен блогерсем урам сыхлакан йытӑсем ҫинчен ҫырса хӑйсен пӑшӑрханӑвне пӗлтереҫҫӗ. Туй сезонӗ пуҫлансанах соцсемпе усӑ куракансем урамсем тӑрӑх йытӑ кӗтӗвӗсем ҫӳрени пирки ӳпкелешме пуҫланӑ. Иртнӗ эрнере хам куҫпа куртӑм. Карл Маркс урамӗнче йытӑ кӗтӗвӗ пӗр ватӑ инвалида тапӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра машина иртсе пыратчӗ, ҫавӑ кӑна вӗсене хӑратрӗ. Ҫуркуннерехпе йытӑ амисем чупма хускалсан йытӑ кӗтӗвӗ тата йышланать. Анчӑкӗсем вара усаллансах пыраҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене ҫыртас хӑрушлӑх пысӑк. Патӑрьел районӗн администрацийӗ ку ҫивӗч ыйтӑва май пур таран тимлеме тӑрӑшать. 2021 ҫул валли республика бюджетӗнчен район бюджетне хуҫасӑр йытӑсене тытса сиенлетес ӗҫсем валли 177 пин те 700 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку укҫана 29 йытта тытма пӑхса хӑварнӑ. Ҫак мероприятисене ӗҫе кӗртес районта Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнчи ветеринари аталантарасси программи йышӑннӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫул пуҫламӑшӗнче уйӑрнӑ укҫана усӑ курас тӗллевпе аукцион йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Ульяновск облаҫӗнчи Дмитрограф хулинчен Мадянкин индивидуаллӑ предприниматель. Договорпа килӗшӳллӗн ӗҫсене ака уйӑхӗччен 15-мӗшчен вӗҫлесе пӗтермелле. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫак кунсенче кил-ҫурт хураллакан йытта хуҫасӑр йытӑсем тапӑнни пирки социаллӑ тетелсенче пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтра Шупашкар районӗнче те шкул ачисем ҫул ҫӳреве тухма хӑраса тӑраҫҫӗ иккен. Юлашки ик-виҫ ҫул хушшинче Ишлей поселенинче питӗ йытӑсем ӗрчесе кайрӗҫ. Тепӗр чухне 10-12 тари чупаҫҫӗ. Утма май ҫук. Утма май ҫук. Шкул ачисем буфета кайсассӑн булочки темскер илсен, йыттисем ачисенчен ҫӳле сикеҫҫӗ, туртса илеҫҫӗ алри пирожкисене. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Елена Апаевӑн ачине йытӑ тапӑннӑ, ура пӗҫҫинчен ҫыртнӑ. Халӗ шкул ачи хытӑ хӑранипе ку ҫулпа ҫӳреме те шикленет. Манӑн икӗ ача. Пӗри виҫӗ уйӑхра, тепри ҫич ҫулта. Ишлейски сельский поселенинче питӗ нумай йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Акӑ пӗр йытти чупса ҫӳрет. Тула тухма пӗчӗк ачапа шутсӑр хӑрамалла. Пурне те тапӑнаҫҫӗ. Садика кайма, садик ҫӗрте пирӗн унта мусорный контейнер пур. Ҫавӑнта мусорный контейнер патӗнче питӗ нумай йытӑсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Тархасшӑн, пире пулӑшӑр. 2020-мӗш ҫулта вӑя кӗнӗ саккун тӑрӑх, килсӗр йытӑсене тытас тивӗҫ муниципалитетсене куҫнӑ. Вӗсем ятарлӑ службӑсене аукцион мелӗпе суйласа илсе ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа куҫараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ветеринари службин управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хыснинчен 6 миллион та 231 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 1469 пуҫ валли палӑртса хӑварнӑ. Пӗлтӗр 537 килсӗр чӗр чуна тытнӑ, вӗсене вӑхӑтлӑха упракан центра куҫарнӑ. Ытти ҫулсенче тӑватӑ ураллӑ урам хуҫисен йышӗ 2-3 пине яхӑн пулнине шута илсен Чӑваш Енре чӗр чунсен приючӗсем тӑвас ыйту ҫивӗч. Вӗсене Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫтарасшӑн. Шупашкарти пӗртен-пӗр приютра хальхи вӑхӑтра 464 ураллӑ тус пурӑнать. Сипленнӗ, вӑй илнӗ хыҫҫӑн уйӑхсерен 8-10 йытӑ ку приютран ирӗк пурнӑҫа тухать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Георгий Кривошеин. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑри хуласемпе ялсенчи инфратытӑма лайӑхлатма субсиди уйӑрассине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин строительство, архитектурӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх пуҫарӑвӗпе хуласенче пӗтӗмӗшле 23 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ валли хушма тӗрев кирлине асӑнчӗҫ ларура. Правительство пайташӗсем вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса тӑвакан инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме субсиди уйӑрас йӗркене пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Проектсене пурне те конкурс шайӗнче суйласа илсе пӑхса тухнӑ, ҫирӗплетрӗ Александр Героев. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ ларура усламҫӑсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Александр Рыбаков пӗлтӗрхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Малтанхи ҫулхипе танлаштарсан хӑйсен ӗҫне пуҫаракансем ведомствӑран пулӑшу ыйтнӑ тӗслӗхсем кӑҫал икӗ хут ытларах ӳснӗ, палӑртрӗҫ ларура. Килнӗ ҫӑхавсене пурне те пӑхса тухнӑ, хальлӗхе ҫуррине яхӑн татса пама май килнӗ. Ытларах чухне усламҫӑсем хӑйсем туса илнӗ тавара вырнаҫтарнӑ май йывӑрлӑхсем тӳснине, кадастр хучӗсемпе ҫыхӑннӑ тӳлевсем хаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех налук тӳлевӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те канӑҫ памаҫҫӗ харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене, палӑртрӗ Александр Рыбаков. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Хӑш ял-хулара мӗнле урама юсамалла, кану вырӑнӗнче мӗн пулмалла, ҫакна малашне унта пурӑнакансем палӑртӗҫ. Вӑрнарсемпе Ҫӗмӗрлесем ҫӗнӗ лапамсене халӑх семинарӗ ирттерсе сӳтсе яврӗҫ. Хула хутлӑхне хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа иртнӗ ҫулсенче Ҫӗмӗрлере тӗп парка юсаса ҫӗнетнӗ, кӑҫалпа ҫитес ҫул Речнов лапамне хӑтлӑлатма палӑртнӑ. Октябрь урамӗпе Скаржевский скверне те ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫак ӗҫе 2022 ҫултан пуҫӑнасшӑн. Хулара пурӑнакансем унта мӗн курасшӑн? Семинара хутшӑнакансен шӑпах ҫакна палӑртмалла пулчӗ те. Кунта архитекторсем те, дизайнерсем те мар, ҫамрӑксен палатин хастарӗсем, депутатсем тата Ҫӗмӗрле пуласлӑхӗ пирки пӑшӑрханакансем. Пирӗн проект ытла хакла кайса ларсан ӑна пурнӑҫлама ӑҫтан укҫа тупмалла? Ҫакӑн пек ыйтусем пулчӗҫ пулин те семинара хутшӑнакансемшӗн нимле чару та ҫук. Ку е вӑл вырӑнта ҫул тума юрать-и, асфальт вырӑнлӑ-и, брусчатка-и – ҫак ыйтусене малашне проект тӑвакансем татса парӗҫ. Халӗ тӗп тӗллев – ҫынсене мӗн кирлине пӗлесси тата интереслӗ шухӑшсем тупасси. Вӑрнарсем вара ҫакӑн йышши семинартах ҫӗнӗ лапам аталанӑвне палӑртрӗҫ. Апнер шывӗ хӗрринче халӗ уй-хир. Малашне вара унта ҫуртсем, ача сачӗсемпе шкулсем, кану вырӑнӗсем пулӗҫ. Ҫак семинарти шухӑшсене тӗпе хурса кану вырӑнӗсен реконструкцийӗн темиҫе проектне тӑвӗҫ. Хӑшне пурнӑҫа кӗртессине те халӑх палӑртӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ятарлӑ сайтра сасӑлав пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хӑй пурӑнакан ялта е хулара хӑш объекта юсассине палӑртӗ. Унсӑр пуҫне кашни лапамӑн темиҫе проектне тӑратӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫынсем хӑш вырӑна хӑтлӑлатассине ҫеҫ мар, унта мӗн пулассине те суйлӗҫ. Пандеми тапхӑрӗнче ӗҫ ҫухатакансен йышӗ ӳснӗ, ҫавна май Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва тимлӗхрен вӗҫертмеҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем сӗнеҫҫӗ. Паянхи кун ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсен шучӗ пӗрре те 90-мӗш процентпа танлашать. Вӗсен шучӗ 11 пин ытларах. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче 14 пин ытларах ӗҫ вырӑнӗсем сӗнме пултараҫҫӗ паянхи куна. Паянхи кун ӗҫпе тивӗҫтерекен учрежденисенче ытларах учительсем, врачсем тата ӗҫпе ҫыхӑннӑ профессисем, слесарьсем, ҫӗвӗҫсем ытларах кирлӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерес ӗҫ центрсенче ҫеҫ мар, районсенче те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать темелле ӗнтӗ. Вӗсене ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес енпе 12 мобильлӗ бригада тухса ҫӳрет. Светофор тӗлӗнче пӑкӑ пулмалла мар, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Халӑха турттаракан транспорт чӑрмавсӑр ҫӳремелле. Ҫакна тата ыттине тишкерсе тӑрӗ те хальхи йышши транспорт тытӑмӗ. Вӑл хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Раҫҫейре 56 вырӑнта ку ҫӗнӗлӗх иртмелле. Вӑл шутра Шупашкарта та. Юлашки ҫулсенче руль умне ларакансен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Вунӑ ҫулта автомобильсем икӗ хут нумайланнӑ. Шупашкар ҫулӗсемпе талӑкра 170 000 машина чупать. Ҫавна май 60 ҫул каялла тунӑ ҫулсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа чӑрмавсӑр ярӑнма май ҫук. Ку ҫитменлӗхе пӗтерес тесе иртнӗ ҫулсенче Шупашкарта ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсене сарнӑ, транспорта чарма кӗсьесем тунӑ, светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ. Ку лару-тӑрӑва 50% таран лайӑхлатма май панине калаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Транспорт йышӗ тата та ӳсет. Ҫавна май хула ҫулӗсемпе чӑрмавсӑр ҫӳрессине малашне хальхи йышши транспорт тытӑмӗ пӑхса тӑрӗ. Кӑҫал Шупашкар агломерацийӗ наци проекчӗн хӑрушсӑр та пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсен тепӗр мероприятине кӗме май пултарчӗ. 21-мӗш ҫулта укҫа ыйтса заявка ҫырса янӑ. Ку мероприяти вӑл интеллектуальная транспортная система ятлӑ. ИТС мероприятине ӗҫе кӗртсен Шупашкар хулинче ҫак система пӗр ҫӗре ҫак ӗҫсене пӗрлештерме пултарӗ. Ку вӑл АСУДД терӗмӗр, муниципаллӑ парковкӑсене, тӳлевлӗ парковкӑсене пӑхса тӑрасси, обществӑллӑ транспорта мӗнле ҫӳренине пӑхса тӑрасси, ҫул-йӗр тасатакан организаци мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑрассине пӗр ҫӗрте управлять тума май парӗ. Паян тӗп хулара светофорсене автоматизациленӗ тытӑм пӑхса тӑрать. Вӑл 70 объекта пӗрлештерет. Малашне светофорсем патне вырнаҫтаракан детекторсем транспорт чупӑвне йӗркене кӗртме, ҫулсене хӑрушсӑр тума май памалла. Пӗлтерӳ хӑмисем те хулара нумайланмалла. Вӗсем вара авари пулни е ҫул ҫинче юсав иртни пирки те кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов. Урамра пуш уйӑхӗ хуҫаланать пулин те хӗл парӑнасшӑн мар. Синоптиксем ҫитес кунсенче тӑман вӗҫтерессе пӗлтереҫҫӗ. Кӑҫал хӗл юрпа уйрӑмах пуян. Халӗ ҫулсен хӗррипе нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче пухӑнса кайнӑ юра илсе тухаҫҫӗ. Юр нумаййине пула тӗп хулари лару-тӑру пушшех йывӑр. Аслӑ урамсене йӗркеллех, вӑхӑтлӑ тасатса пыраҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче вара тем пысӑкӑш юр куписем лараҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене те, машина хуҫисене те чӑрмав кӳреҫҫӗ вӗсем. Кунӗн-ҫӗрӗн юр ҫӑвать, купасем ҫынран та ҫӳллӗ пулса карӗҫ. Администраци тӑрӑшать, дворсене тасатма ӗлкӗрет, пӗтӗм вӑйне хурать. Тӗп тӗллев урамсене вӑхӑтра тасатса чӑрмавсӑр ҫӳреме май туса парасси. Юр тасатакан техникӑна иртме яваплӑха туйман водительсем чӑрмантараҫҫӗ. Администраци ӗҫченӗсем автомашина хуҫисене ӑнланса тимӗр урхамахсене куҫарса лартма ыйтаҫҫӗ. Ҫанталӑк тӑрук ӑшӑтса яриччен картишсенчен юр куписене илсе тухмалла. Юра трактор тӑвакансен урамӗнче йӗркеленӗ ятарлӑ вырӑна ӑсатаҫҫӗ. Тӗп хулара автомобиль лартмалли вырӑнсем малашне ытларах пулӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ Уҫӑ хула порталта ку енӗпе пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗччен халӑх сасӑлавӗ пырать. Хальхинче сӑмах Мускав районӗ пирки. Автомашинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пынӑран тимӗр урхамаха лартса хӑварас ыйту кунран-кун ҫивӗчленет. Тӗп хулари Мускав проспекчӗпе Шупашкар 500 ҫулӗн урамӗ хӗресленнӗ вырӑнти суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче 2010-мӗш ҫултах машина лартмалли вырӑн хатӗрленӗ. Малтанах кунта вырнаҫнӑ лавккасемпе апатлану вырӑнне килекенсем тата нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем валли тунӑ пулсан ӑна паян юнашар вырнаҫнӑ предприятисенче тӑрӑшакансем те хӑйсен машинисене лартса хӑвараҫҫӗ. Автомашина вырӑнӗ ҫукран суту-илӳ ҫуртне килекенсем урӑх вырӑна каяҫҫӗ. Лавкка хуҫисем вара тӑкак тӳсеҫҫӗ. Автомобиль лапамне тӳлевлӗ тусан ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килӗ теҫҫӗ вӗсем. Муниципалитетӑн тӳлевлӗ парковкисем Шупашкарти Ленин районӗнче 16 вырӑнта пур. Халӗ вара Мускав районӗнче те йӗркелӗҫ. Сасӑлава вунӑ вырӑна кӗртнӗ. Вӗсене хӑш тӗлте тӑвассине хулара пурӑнакансем палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.